Je me présente, je m'appelle Labo Diallo, je suis le président de l'association des jeunes ressortissants de Salémata à Kédougou, au Sénégal. Nous sommes au sud du Sénégal, dans la région de Kédougou, département de Salémata. Notre village est un village vraiment enclavé, situé à 100 km de Kédougou. Voilà, voici le champ que nous avons cultivé cette année, un champ de maïs et que les gens ont cultivé beaucoup. Cette année, nous avons beaucoup travaillé, vraiment l'hivernage était vraiment abondant. Et voilà le champ de maïs que nous avons cultivé cette année. Voilà, vraiment nous sommes dans un village vraiment enclavé, nous sommes à la recherche des partenaires qui vont nous appuyer. Les besoins sont vraiment énormes. Et dans le domaine de l'agriculture, reboisement, sensibilisation, mais aussi nous recherchons aussi des appuis pour pouvoir vraiment améliorer les conditions de vie des populations. Okay. Nous avons acheté un réfrigérateur, mais il nous reste que 245 € que nous devrons verser fin août, ensuite 245 € que nous devrons verser fin septembre. Voilà, nous sommes aussi à la recherche des donateurs pour pouvoir vraiment compléter cette somme.